for those who slept, for those who kept themselves jacked up. Esa mañana, el sol cubría mi cielo. Agarré mi bufanda, la enredé en mi cuello y salí a saborear ese regalo, ese día otoñal. La lluvia de anoche había dejado un olor a melancolía, que me hacía pensar que ese día había sido especialmente creado para mí. Recuerdo cómo las hojas de estación caían conforme caminaba, formando una cortina tras de mí. Recuerdo también cómo el sonar de mis zapatos besaba en el camino rocoso de entre los árboles. Era casi hipnotizante. Seguí caminando hasta que una pareja de novios ahogándose en caricias y besos en una banca rompieron mi trance. Yo solía sentarme en esa misma banca, a soñar con una vida mejor. Imaginé los momentos más felices de mi vida en esa banca, fantaseando, pasando horas sonriendo al ver la película de una vida ficticia en mi cabeza. Me encontraba en total serenidad. No pensaba en nada más que en seguir escuchando el viento susurrando palabras en mis oídos, nombres, lugares, sensaciones y besos. Recuerdos que hasta hace un par de meses no salían de mi closet, y no sé explicar por qué ese día todo era tan especial, tan mío. Vi un perro jugando en el pasto y me detuve a observarlo. Parecía estar pasándola muy bien. Estaba jugando con un niño, lleno de inocencia, gritando y corriendo tras él, sonriendo y soltando ese tipo de carcajadas que solo saben dar los niños. Todo el día estaba esculpido para mí. Era la única persona que podía sentir ese día como lo que era. Un día perfecto. Absorbía cada detalle con los sentidos agudizados.
con una nostalgia casi asfixiante y una paz envidiable. Llegué al final del recorrido y vi que me encontraba justo enfrente al camino a mi casa, de vuelta a la rutina diaria. Pensé en la pareja que usurpaba mi espacio, en el niño jugando, en lo felices que eran cada uno a su manera, cada uno sonriendo y sintiéndose el dueño del mundo, de su propio mundo. Tal vez si cierro los ojos pueda sentirme así, extasiado de la vida misma, ver colores y sentir olores. Esperé hasta que un carro notara mi presencia y así poder cruzar tranquila hasta mi casa. Mis deberes no serían solos. Alguien debía alimentar a mi perro, recoger la sala para las visitas. Ese tipo de deberes que solo causan repulsión y pereza. Al cruzar la calle cerré mis ojos y creo que empecé a ver. Hasta que no vi nada. Nunca más. Nunca olvidaré el sol cubriendo aquel día perfecto. El olor a la lluvia y la cortina de hojas otoñales siguiéndome. Nunca olvidaré la sensación de sincronía con el rotar del mundo que sentí ese día perfecto. Nunca olvidaré el día en que morí. Sun.